Hola, buenos días o buenas tardes para aquellos que nos están mirando. Aquí con otro video más acerca de un 2001 Ford Escape con un problemita con códigos. Siempre tenemos check engine light, está prendido. Tenemos dos códigos aquí presentes. Es Random Multiple Misfire Detector, que pues quiere decir que todos los cilindros, o sea, hay un misfire en la mayoría de los cilindros, pero tenemos un énfasis aquí que es el número 6, cilindro número 6. Ahorita estamos trabajando en esto. Vamos a ver qué le podemos encontrar. Okay. El Random Multiple Misfire, lo que está significando acerca del misfire, o sea, los cilindros que no están trabajando bien, tiene mucho que ver este sensor. Este es el Airflow Mirror Sensor. Vamos a limpiar lo que son estas resistencias. Esta resistencia, esta que está adentro, y esta que está aquí. Vamos a limpiarlas. Vamos a usar un brake cleaner, limpiador de frenos. Ok, ya las limpiamos. Ya tienen un mejor color, ¿verdad? Están más blanquitas. Sí, esas resistencias son las que se calientan con el fluido del aire y provocan la medida del flujo de aire que tiene que entrar en el sistema del intake. Ok, como ustedes pudieran ver, ya limpiamos este sensor, razón por la cual estaba dando un múltiple misfire detector. Les podemos juzgar que este sensor no estaba midiendo el fluido correcto del aire y estaba dando una mala señal a la computadora. Ok, pero tenemos otro código aquí que es el del cilindro 6. Va en una secuencia numérica: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 6 cilindros. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allá está la cabeza número 1, cabeza número 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y como tenemos un código del cilindro número 6, para estar completamente seguro de lo que vamos a hacer, vamos a cambiar este código para la posición 5. Y el 5 lo vamos a poner en la posición 6. Vamos a borrar los códigos y lo vamos a manejar otra vez. Para estar seguros, ¿verdad? Y así pues no ir a comprar una parte por puro gusto, ¿verdad? Para ir a comprar un joyo y después posteriormente saber de que no era el joyo, sino que era un inyector o una bujía. Ok, pero vamos a empezar con un joyo. Tenemos aquí el código del joyo número 5. Como recuerdan, le cambiamos, pusimos el joyo de la posición 6 en el 5 para estar seguros de que la falla era del joyo. Y pues ahorita ya tenemos el joyo nuevo. Tenemos aquí el joyo nuevo, vamos a reemplazarlo. Tenemos los joyos. Yo me he reemplazado este joyo de la posición, el joyo de la posición 5 es el que vamos a reemplazar.
sí, vamos a reemplazar porque este collo estaba en esa posición y lo movimos para asegurarnos, así que estamos reemplazando el collo y le estamos poniendo un nuevo para acabar con el problema. Ok, ya estamos seguros de que el problema era el collo respecto a ese código, así que gracias por mirar el video. Si les gustó, un dedito para arriba. A cualquier comentario, por favor háganmelo saber y yo con gusto les ayudo. Muchas gracias, hasta el próximo.